Haray ko saɗi mon naatuɗo woo yo sennditu. Ya Suwayb, waaw. Déjà a hewtii ɗo. Je vais lire les messages en même temps. Ok. Ok, c'est bien reçu. Ton message est bien reçu, et tant mieux. C'est déjà encore mieux. Voilà, haray naatuɗo woo yo sennditu, yo saakitu, Pastel Thiep, ya Suwayb, Ibrahima Yasriba, Jaman Balde, Jaman Balde, an jooni a waɗaali o logo frappe on. Bon, je te comprends. E Baylo Sow, salut ko Totola. Mi profita ɗo, mi fewta wi'eteeɗon Petit Sow. Mi humpitike fewndo ɗo ni, mo sarzi na'i, mo yehi, mo dogome, mo sifure. Haray non o live ɗo, mi faala moƴƴa onon tawɓe ɓen, kon chauffeur, parce que hannde ɗo min ni mi jillata e fus, et je vais tenir parole. Hannde ɗo ko uniquement chauffeur ɓe ɓen. Cette vidéo est uniquement pour les transporteurs. Et quand je dis transporteurs, disons tous les usagers de la route. Ça vous concerne, vous qui êtes en train de me regarder. Parce que cette lutte noble que sont en train de faire ces routiers professionnels, c'est pour vous aussi. La taxe unique, les cartes grises, les plaques d'immatriculation et la visite technique exclusivement pour les camions, c'est vous tous. Ils vont commencer par les camionneurs et un jour, ce n'est pas exclu qu'on vous impose, vous aussi, de faire des entretiens techniques et périodiques sur vos véhicules. C'est bien, c'est normal. Dans les pays normaux, on s'assure à ce que ne conduit que celui qui sait conduire et ne roule qu'un véhicule qui répond aux critères et aux conditions techniques, aux exigences techniques. C'est le mot exigence que je cherchais. Un véhicule conforme aux normes de sécurité. Ça, ce sont les règles de la route. Mais aussi faudrait-il que ces véhicules roulent sur des routes qui répondent aussi aux normes de sécurité, à savoir des routes bien faites, des panneaux de signalisation qui répondent au terrain. Malheureusement, en Guinée, ils veulent exiger aux usagers de se conformer à la loi, aux règles, alors que l'État lui-même n'est pas en règle. Vous avez vu ces routes très cahoteuses, très cabossées, très boueuses, et des routes très accidentogènes, très mortifères. C'est très mortel aujourd'hui quand vous roulez sur les routes guinéennes. C'est pas pour rien que vous voyez sur la plupart des véhicules, c'est écrit, nous croyons en Dieu ou bien que Dieu nous aide ou bonne chance. C'est pas fortuit de voir sur les véhicules bonne chance. Généralement, quand on vous souhaite bonne chance, c'est que vous en avez besoin parce que seul votre recours ne peut pas aider. Malheureusement, c'est le cas de la Guinée. Alors, j'insiste aujourd'hui que le live doit être partagé à tous ceux qui sont épris de justice et de paix, et pour que ça puisse atteindre et que ça puisse avoir le maximum d'adhésion. Pourquoi ? Parce qu'il s'agit d'une question transversale, les routes. Nous sommes tous utilisateurs des routes, que nous soyons en passager ou que nous soyons en conducteur, mais nous sommes utilisateurs des routes. Ça commence par les véhiculés. Ensuite, ça vient par ceux qui sont au niveau des bicycles. Ensuite, vous avez d'abord les tricycles, ensuite les bicycles, que ce soit vélo, que ce soit moto, mais aussi les piétons. Les piétons sont également des usagers de la route. Donc, vous voyez, ce n'est pas parce que vous n'êtes pas détenteur d'un engin que la question routière ne vous concerne pas. Vous êtes concerné. Combien de personnes ont été percutées alors qu'ils étaient en train de marcher tout bonnement sur la route, ou en bordure de route, et qu'un chauffeur vient les percuter ? Combien d'enfants sont morts parce que renversés par un chauffard ? Il y en a beaucoup. Combien de personnes sont mortes dans leur sommeil parce qu'un véhicule a perdu sa route, parce qu'un chauffeur a perdu le contrôle de son engin et que cet engin a terminé sa route sur un bâtiment, sur une maison, et que dans cette maison se trouvait un innocent qui était en train de dormir ? Combien de fois nous avons assisté à ça ? Combien de personnes commerçantes pour certains étaient simplement assises en bordure de route en train de vendre comme étalagistes, comme tabliers, et qu'un véhicule ivre est venu les tuer là où ils étaient. C'est nombreux. Donc, cette question, ce point d'aujourd'hui concerne tout le monde. Il ne s'agit pas d'une personne versus une autre. C'est tout le monde. C'est une question qui concerne tout le monde. Et puisque ça concerne tout le monde, prenons la situation à bras-le-corps et accordons une attention particulière à cette question qui est une question nationale. Déjà 6 minutes, haray mi arta e mooɗon ka pulal. Ko ko wonɗen yewtude ɗo hannde fii muuɗum, no mi wiiri non, ko kala wonɗo e doginde oto, maa kala wonɗo e dogude e hoore laawol. Ɓen anndi doginooɓe oto ɓen, ɓe ɗuuɗiraa non non haa. Fii kala non ko pecce ɗiɗi. Ko ɓe wonɓe e doginande hoore mum, e maanaa véhicule maa personnel maa on, maa ɗum on wonɗo tawde hino doginde fii senndodugol e woɓɓe. Ɓe inna ɗum ɗon véhicule commercial, taxi, bus, camion, camionje ɗen ɗon kadi ɗen anndi ɗe mari nooneeji buy. Ɓee ɗoo fow ko wonɓe e dogude ka hoore laawi. Watti ɗon non an oo mo motooru, an oo mo velooru. Hawnaaki yo taw si fii laawi ɗin no yewteede, an kadi hara hewtete. Hewtoy ɗon non sakkitoren seppooɓe ɓen. Seppooɓe ɓen non, hiɗen anndi hewtaa haa inna hiɗa mari permis maa ɗa anndi fii oto. Si otowal murtii tappiima ka wonɗaa ka sera laawol maa, ngal ɗoo haray, ngal alaa e suɓude ngal inna an ɓay hiɗa waawi oto maa waawataa oto, ngal tappataa ma ngal wara. Ko njelo fayɓe muuɗum hino yaade ka lekkol maa no arti ka lekkol, goɗɗo ari tappi ɓe wari. Hiɗen anndi goy no haani dogingol oto on tawɗo hino waawi dogingol. Taway mo jonnaa kon ko wi'etee kon permis. No haani dogugol ka hoore laawi ɗen otooje tawɗe hiɗe mari ko lanndaa kon fii yo taw hiɗe teddini maa hiɗe jogii kon ko tawata kon ɗe nanngataa laawol ngol tun ɗe nannga bonugol. Maa ɗe nannga goɗɗum iwa e majje ko tawata hara ko ɗum ɗon ellinta haa bononda waɗa. Ɓe inna ɗum ɗon visite technique. Kono ɗen otooje e on ɗon dogoowo e ngol laawol nde no tintinŋanee ko maa tawa hino timmini ko haani kon fow, laamu ngun kadi no haani timmingol senngo muuɗum. Waɗa laawi moƴƴi, waɗa kañum kadi ɗate tawɗe ɗe mari kon ko innetee kon panneau de signalisation, ndarta kadi no moƴƴintina laawi ɗin hara naa laawi goo tawɗi haray par nature ko warooji tun. Hiɗen anndi en fow ka ɓe innata ɗaa ka rideau, ɓe inna ko laaharaya. Maa xoñe maakolon, ko laawi jelu jogiɗen Lagine inneteeɗi xoñe maakolon, ko ɗum woni koɗo anndaa arɗo ɗo wo accident waɗay. Woɓɓe nannga wi'ugol ɓe inna, "Ye, jinnaaru no ɗon, ndun no haaɗi, ko ndun warata yimɓe ɓen." Fii honɗun ndun jinnaaru wondu ɗon ndu haaɗi, ndu alaa warde on mo tawɗa si arii ɗon hino yaarirde doy, goɗɗun alaa mo waɗde. Donc, yalten e ɗin, waɗugol ka hoore men wondema ko koddori e Alla on tun. Koddori Alla on alaa ko waɗata ko tawi o hoddori Alla. Kono no ton goɗɗi goo ko enen tigi jooɗoto haa ɗi waɗa. Annatan ndan haray mi faala heɗintinde en ɗo audio faatunde nde heɓuɗen. No gasa on ndaari, on yi'i ɗum on ko wi'eteeɗo Moustapha Diallo. Jibinande Juntu, ɗum ko e nder Leeluma on. Mo tawata ɗo mois d'avril, mi ƴettino mo ɗo e live. Mi yewtidi. Mi maanditaaki ko mi waddi kon fow. Malheureusement kadi live on o effacano. Kono ɗum o effacirano, parce que hiɗen anndi fewndo on tuma hari hiɗen immani CNRD, hiɗen wowlude bonnereeji ɗi ɓe mari ɗin. Kono ɗum ɓe waɗi, ɓe signali live on. Facebook waɗi restriction e makko, min nangi pooɗondiral, ɓay non tawi on tuma hiɗen e gere o pooɗondiral kadi fii page Hakkil Faamu e Pinal on. En diskitaali moƴƴa, ɓay ɓe inni ellaaji no nder to yimɓe ari wowli ton ko tawata haray feppa, ko pulal yewta, mi alaa ƴettude hari non ɗon tan innugol aray nanga e wenjidugol e maɓɓe, min supprimi live on. Malheureusement. E ɗum ɗo non sunini mi moƴƴa parce que musiɓɓe makko waawayno mo yiitude ɗo, onon kadi yo mo nantiten kadi ko yewtunoo kon nden ñande. O wi'eteeɗo ɗo Moustapha Diallo, mi heɗintina en ɗo ko honno mi humpitori faatunde makko nden. O suka ɗo, o waddi e tola ba appel vidéo e direct makko mo waɗi ka avril 2024 ɗo, hakkunde le 21 avril et le 22 avril. Ko hakkunde ɗen balɗe ɗon ɗiɗi wonno ko wanno on direct makko ɗon. O suka ɗo non nodduno appel vidéo, ɓe yewti e direct on. Ko o suka ɗo woni ko hawri e lajal e mercredi feƴƴinde ɗo. Ɗe balɗe yawtunooɗe hari himo nawnuno. Nawnaare nden non woni heƴaali e makko ka hôpital CTO ɗo woni ko o feƴƴini. E ɓeyne mo Mouhammad Moustapha Diallo. Haray miɗen tori yo ɓanginan men ɗum to laɓa. So o yiltike e vidéo makko mo wanno le 21 avril walla le 22 avril, o waaway anndude on suka mo wadduno appel vidéo ɗo. Haray miɗen En torni yo ɓanginan men ɗum Tola Ba, oo ɗoo woni ko hawri e lajal. Hara en torni yellagol. Awa, haray kono nanirɗon ɗoo ni, o maaketeeɗo ɗoo, Moustapha Diallo, mi yii capture d'écran compte makko, mi annditi mo few, mi annditi mo mo intervenayno few. E ko wonɗo kadi tabituɗo moƴƴa wontirɗo senngo Sénégal. O laptaan mo ɓe woli ɗoo fii mum, CTO ko senngo mi sikki Grand Yoff on woniri, e nder senngo Dakar on ɗon. Même si innde laptaan on sanzaama jooni ko Idrissa Yupp ka ko Idrissa mi yeggitii hon ɗum, laptaan on wi'etee, kono ko ɗoo tawi o hari no nawnuno, nawnaare makko nden kadi nde juutaali panndi. O laatii fure. Haray hay vidéo feƴƴunooɗo ɗon, miɗo yewta ɓe juntu ɓen, miɗo yewta ɓe kuntuɓel ɓen, miɗo yewta ɓe ñagantu, min na leelu maa, miɗo yiɗaa moƴƴa ton. Oo ɗoo hino tawaa e ɓe yiɗuɓe lan moƴƴa. Nanugol non oo ɗoo o laatike fure, yurmii lan moƴƴa non. Anndugol neɗɗo hino faatoo, no woniri woo, no woniri a taway no yurmi. Hay si a anndaa mo, hay si a ƴawidii goɗɗo e taksi, hara mo yaade no laptaan, o naayoo ka nder taksi ɗon maaya, yero ko ngal baafal udditaa o ƴawi, maa baafal udditaa an ƴawɗaa tawɗaa mo nder ton, foppondirɗon ɗon seeɗa, woogondirɗon, haa yoyɗaa o hino naayoo, ɗum luttay ka hoore maa, annditaa ɗum, hara no yurma maa haa. Hara le ɗon on ƴawidu tun e oto on yaadu ɗon gokkudi, hay muutaaki. O yurmete. Itti non sikke wano oo ɗoo, o neeɓii ndaarugol lan. Parce que sinaa mi faayo nden ñande ɓay o ari o ƴawi ka live ɗon, o innuno mo yiɗi mi moƴƴa, mo ndaaran mi, o inni kadi miɗo ndaare moƴƴa, o inni yo mi fellitu, himiɗo ndaare moƴƴa. Kono mi yeggitii ko mi waddi kon fof, malheureusement. Si no woodi haray marɓe on vidéo ko mi waddunoo ɗon, haray yo addu. Audio on, c'est sûr, mi waaway mo hettude, parce que ɗum ɗon haray kala ko feƴƴi ɗen mari audioji muɗum ni. Kono yi'ugol mo ngol kanko, hari miɗo faalano yiɗi ɗum ɗo ɗoma. Donc haray e innde Frappe on, e innde kala équipe Tola on, haray en fewtini musidal ngal gorol e dewol. Kamɓe faaturaaɓe ɓen ɗo, senngo Sénégal on, toroɗen ɓe haray yo ɓe yarlo mo, yo ɓe muñño, yo ɓe heɓɓo. En toriki Alla non tawɗo on ko kanko woni yurminoowo yaafo on, en toriki Alla yo Alla yawtan mo yaafano mo. Yo malaykatu rahmaani jaɓɓo mo, yo taw ko yaafeede makko adii lajal. Yo kon ko o heɓi e satteende ɗoo fof wonu kon ko tawata haray Alla ɓooriranay mo bakkatuuji makko e goopi makko ko o waɗi e nder ganndal, e nder faayere, e kala ko o waɗi yo Alla montan mo. E yo Alla taw ko yaafeede makko adii lajal, yo taw kon ko weltinta, yo heɓu werde nden nde tawnde ko nden ɓuri e toowude e werdeeji ɗin aljanna, ya rabbal alamin. Haray kadi kala tawɓe hino mari faatulleeji, haray en hewtini ɗo kañum kadi ko anndude en ko en annda, toragol ɓe haray ko ɓe heɓɓo. Si wi ɗon kañum kadi fewndo ka tawata ɗo 13 minutes déjà en heɓi, en fof en yii ko feƴƴi jemma hankin hino weetude hannde ɗo, o bononda njano, ka tawata ndiyan tiiɗuɗan ari Conakry, ɗan tawata ɗa wari yimɓe. En anndaali taw adadu yimɓe mayɓe ɓen, parce que hino woodi ɓen ɓe tawata hino hatta, yi'aaka taw anndaaka no wuuri ka no maayi en annda, kono ɓe yiitaaka. Woɓɓe hara ko paykoy, woɓɓe hara ko toowɓe duuɓi. E ɗum ɗo non fow, woɓɓe bimbi ɗo, ko ɓe findinirimmi ko wi'ugol, ɓe addanan vidéoji ɗin. Ɓe inni, "A Tola, ɗum ɗo kadi hara a wowlino dey." Mi yeggitiino hari. Mi yeggitiino, kono effectivement mi annditi. Hari mi yewtiino, hay neeɓaali kadi mi waddidii ɗum e banndiraawo men, wonnooɗo e wiide wondema hino maapini mo ka tawi ko mois d'août ndiyan alaa saaƴude Conakry. Min ni mo, "Attention." Min ni ɗan ndiyan ɗan tawata ɗan araali ɗon, ko ƴiiwoonde nden woni e arde. Ko ƴiiwoonde njannde. Haa mi yewti mo fii ko woni e feƴƴude kon fewndo Asie, wano Inde, Bangladesh, Sri Lanka e ɗin peyji. Ka tawata ɗo, hannde ɗo ndiyan no warde to yimɓe moƴƴa. Ko ɗum no woni ɗum, e kala annduɗo no leydi ndin yaarata non, kon ɗum woni ko ɓe inata kon phénomène climatique, no anndi si été wuli haa on hiver aroyoowo ɗon, hivernage on, ndiyan saaƴoyo janɗan ɗon, ɗan waɗan bononda njano. Ɗum ɗon déjà, c'est sur le plan scientifique. A senngo ka baŋŋe ka ganndal, si en heɓii tun ceeɗu wulngu ñaaɗungu haa ndiyan aroyo janɗan ɗon, ɗan wona ñaaɗuɗan kan jan kadi. Fii on ɗum, ko ko woni kon ka leydi woni e surtude waɗoya.